Abang, masa saya mesti mandi bareng kambing, tambah bau dong. Ah, gua nggak mau tahu deh. Gua mau beli obat hama dulu ke pasar. Ya, mandiin tuh. Iya. Ayo mandi, mandi. Nah, Yang benar. Ya, iya Bang. Nyo, ini kamu gosok si beken, iya. Aku gosoki kamu. Adil toh? Iya. Sing resik lho, Cos, gosoknya, Cos. Buat bayar sekolah, kan udah telat 2 bulan. Telat 2 bulan? Kapan bulan kemarin udah dibayarin? Belum, Pak. Bapak lupa kali. Lupa? Ya gimana lupa? Lu bakal jajan kali ya? Kagak, Pak. Sidi kagak pernah jajan. Udah. Bagi duit dong, Pak. Soalnya dari kemarin udah ditanyain sama bu guru. Ah, besok aja dah. Ya, Bapak. Sidik malu sama temen-temen. Malu pergi mana? Emang hidung lu kebalik, lu malu segala. Soalnya cuma Sidik sendiri yang belum bayaran. Gua bilang besok, besok. Sono, ntar lu telat. Ntar lu ajakin si Titin kemari ya, kalau dianya mau. Lu bujukin gimana kek caranya ya? Apa main rujak-rujakan lagi kek gitu ya? Yang penting si Titin bisa kebawa kemari lagi ntar. Ya Nyak, rujak-rujakan kan butuh duit lagi Nyak. Nyak. Lu mah duit mulu lo ah. Lu mah kelamitan lo ah, kagak boleh lihat duit. Nah. Ya, cuma 1.000. Ya Allah, nih tambahin tuh 500 tuh. Banyak. 1.500 dapat apaan sih? Bakal beli mangga menanas aja kagak dapet. Nih. Nah, bawa dia tuh semua. Yang penting jangan sampai lu kagak bawa si Titin kemari. Ya? Beres. Bye-bye. Bye-bye. Lah, enggak. Asik. Tak golek ke banyu lagi. Wah. Ini sama kambing. Mas. Nah. Ya. Asik. Asik lu. Coba dicium. Masih mambu ora? Kok masih bau ya? Baunya nggak hilang-hilang. Ya bau. Bau apa? Bau kambing toh? Heeh. Nah, emang kamu saudaranya beken ya bau kambing. Enak aja lo ngomong. Udah digosok lagi. Gosok yang kenceng. Ntar lu kulit gue lecet dong. Ya lebih bagus kamu kulitnya lecet daripada mambu. Mambu. Lo dong yang ngerti, gue mah kagak. Gua kagak. Sini tak gosoki. Awas. Aduh. Lho, nurut ta wong digosoki kok malah rewel. Pelan dong. Lho lah iya wong kamu ini ditolong kok malah rewel. Aduh. Gitu. Biar bersih. Emangnya gue sapi. Lho lah iya biar bersih. Awas, awas, awas. Awas. Gara-gara lu tuh. Wah, emang nasibmu sing sial kok. Ngapain lo kayak anak kecil mandi di bak begitu? Ini bang, gara-gara polo nih dijorokin. Oh, wong kepleset sendiri kok bang. Kerja main-main aja. Bangun, nih, mandi ini. Abang, masa saya mesti mandi bareng kambing, tambah bau dong. Ah, gua nggak mau tahu deh. Gua mau beli obat hama dulu ke pasar. Ya, mandiin tuh. Iya. Ayo, mandi, mandi. Nah. Yang benar. Ya. Iya, Bang. Nyo, ini kamu gosok isi beken. Iya. Aku gosoki kamu. Adil toh? Iya. Sing resik lo, Cos, gosoknya, Cos. Nah, ini pokoknya bersih dah. Aduh, aduh. Pelan-pelan, sakit. Ben resik. Oh, ben resik, bersih. Oh, mending lu doang yang ngerti, gua kagak. Pokoknya kan rapi. Diam kan. Ya. Ya, asik kan, mandi kan. Kan. Ini kuenya. Makasih, Mbak. Iya. Itu dia Bang Manap. Gua dah bakal ndak kebagian lirikan matamu lagi nih. Abang. No, Bang Misar dari subuh tadi udah nungguin. Bisa aja. Nungguin abang apa nyanterin Indun? Abang bisa aja. Ini yang kemarin, yang Indun pesen. Kok duit, Bang? Indun beli aja sendiri dah, abang nggak sempat ke pasar. Iya deh, kalau gitu makasih ya. Duh, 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 duh. Ngasih duit pakai meter-metan tangan segala. Ayo bikinin kopi dulu ya, Bang. Tapi jangan lupa, jangan manis-manis. Beres dah. Ih, Abang. Duh, kelakuan. Si Hindun bener-bener sayang sama gue. Siang amat sih kamu. Sampai panjang leher saya nungguin. Motor ngadat. Ya maklum dah, kagak biasa jalan pagi. Urusan sama si Jambul gimana? Beres? Beres. Sebentar lagi dia juga datang. Gambang Kromong mau ondel-ondel udah lurus? Udah. Yang punya buka harga belum atau 1000. Tapi kan lu tawar bisa. Ya bisa kali. Tuh dia, si Jambul datang. Kita bicara di luar aja. Kagak enak dengeran orang. Oke. Gimana, Bul? Beres? Beres, urusan begitu mah kecil. Jambul. Ini gimana sih lu? Mana capnya? Cap emang kagak ada. Itu cap disimpan di kamar bos gua. Berabe kalau gua ngambil cap. Alah, kalau cuma setempen mudah, bikin aja di bendungan. Oke dah, sekarang kita bagi tugas. Bagaimana? Tugas lu, Sar, temuin tukang gambang kromong. Iya. Lu tawar sampai habis tuh harga. Kalau bisa 500.000. Kalau ndak boleh, bagaimana? Ya lu coba. Namanya juga kita lagi usaha. Iya dah. Tugas lu, Bul. Ya. Bul. Ngantuk belum tidur nih. Gimana sih lu? Gua ngomong lu tidur. Memang dia tugasnya jaga malam, masa iya tidur? Bul. Ini urusan proyek, ngerti? Begini dah. Kita ngopi dulu dah sama sarapan biar lu seger. Nah, gua setuju. Ayo. Tuh, kalau ini ngerti banget sih lu. Didik, ngapain di sini nggak sekolah ya? Berantem kali ini. Jangan suka berantem jadi anak sekolahan. Jelek. Bukan. Habis apa? Bolos. Hah? Bolos. Tuh kan, kecil-kecil udah pinter bolos. Jangan begitu, Sidik. Kesian orang tua. Cari duit susah-susah, masa Sidik bolos? Sekolah Sidik udah 2 bulan kagak diongkosin, Bang. Hah? Nggak diongkosin pergi mana? Iya, Sidik udah 2 bulan telat bayar iuran. Tadi Sidik minta sama bapak, malah dimarahin. Sidik jadi takut masuk sekolah. Malu ditanyain sama bu guru terus. Berapa duit sih iurannya satu bulan? Sebulan 4.500. 4.500. 2 bulan berarti 9.000 ya.